Laporan ini yang teungkap di Polrestabes Palembang sehabis pihak korban Usmadi ngelaporke Muhammad Ali Hasan yang diduga sudah nipu korban sampai korban ngalami kerugian sebesak 100 juta pia. Jero laporan teungkap, awalnyo telapor datang ke korban nak minjem duit sebesak 55 juta pia dengan alasan keperluan nak nyajoke rumahnyo. Habis itu telapor datang lagi ke korban nak minjem duit lagi. Sudah itu telapor pun ngomong ke korban amun dak sanggup mayah pinjamannyo yang pertamo. Dan telapor pun nemui korban lagi untuk minjem duit lagi dengan jaminan rumahnyo. Akhirnyo korban pun ngenjuk lagi pinjaman ke telapor sampai total pinjaman sebesak 100 juta pia. Tapi pas nak ditagih, korban ternyato ngelak dan korban pun sampai muat surat kesepakatan tapi ditolak oleh telapor. Dan telapor pun muat surat jaminan rumah sebagai gantinyo dengan jatuh tempo 20 Oktober ke korban. Tapi sampai mak ini telapor pun idak sanggup bayar utangnyo dan pas dicek ke rumahnyo ternyato idak lengkap surat menyuratnyo. Atas kejadian ini, korban pun ngadu ke Polrestabes Palembang. Selanjutnyo, laporan korban mak ini jugo proses pihak Reskrim Polrestabes Palembang. Sri Febriandi, PAL TV.